to my YouTube channel. Nah, kali ini aku akan unboxing jam, robot, dan pensil, pulpen. Pulpennya itu bukan pulpen seperti biasa itu guys, tapi pulpennya itu bagus banget. Jadi kita langsung aja deh ke daun. Nah, di sini ya guys, tempatnya itu di sini. Jadi langsung aja kita unboxing. Pertama kita unboxing jam dulu ya. Ini jamnya nggak tahu beli di mana. Nih, Smartwatch. Ini ada air ya guys. Kita buka deh. Wow. Ini jamnya guys. Dia udah nyala. Oh my god. Jadi langsung kita buka aja. Kita ambil cepatnya. Jadi ini anti air ya guys. Katanya ini anti air. Ini jam robot, kayak jam laki-laki gitu, jam robot. Oh my god, ternyata bagus guys dan cocok. Nah, jadi kita langsung aja. Kalian nggak tahu kalau ini anti air, jadi aku akan neteskan berapa air. Nah guys, kebetulan ini ada botol yang gede, tapi isinya airnya tinggal dikit. Jadi langsung aja. Keluar ada air guys. Oh my god, tumpah. Nih kita aduk-aduk kayak gini, aduk-aduk. Masih nyala jamnya guys. Kalian percaya? Ini tutup dulu. Lihat guys. Jamnya masih nyala. Nah, jadi kan ini aku unboxing 2 barang. Jam sudah. Ini kalian bisa beli di Shopee atau Lazada atau itu guys. Shopee, Lazada atau Big Sale. Kalian bisa beli di situ, di Shopee atau di Lazada. Nah, sekarang di sini aku beli. Di sini yang tadi ini aku beli di Shopee. Ini di Shopee ya guys. Terbalik. Ini di Shopee ya guys. Nah, kalau yang kedua ini pulpen. Aku belinya di. Nah, ini dia pulpennya. Nah, ini aku beli di Lazada. Ini harganya 7.000 ya guys. Ongkirnya 9.000. Nah, di sini nih aku bingung deh. Di sini dia itu ada unicorn. Aku pesan warna ungu. Ini warna ungu ya guys. Dan ini tanduknya, mata, dan ini hidungnya. Di sini kalau misalnya kotak pensil kalian kecil, bahan aja cukup, masukinnya cuma segini aja cukupnya. Nah, kita bisa buka ini. Nah, unicornnya kita bisa buka. Lalu kita taruh juga unicornnya. Nah, sebelum aku menceritakan ini semua ini, jangan lupa subscribe dan like dulu di bawah ini, berlangganan di channel aku. Caranya kalian lihat nih, tombol dan bacaan subscribe warna merah. Kalian pencet loncengnya biar kalian bisa tahu
kan misalnya aku selalu buat vlog atau video gitu. Nah ini nih glitternya ini guys warna putih ya. Nah kenapa kuning, pink, biru sama kuningnya nggak tercampur? Karena di sini di tempatnya dia dicat dulu, baru dikasih air jernih gitu, baru dikasih ini guys. Nah dan ini pulpennya tuh. Nah kalian tinggal buka ini. Ups, buka ini. Ups. Dan kalian bisa tutup lagi. Nah, thanks yang sudah nonton video aku kali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe di bawah ini. Oke guys, jadi itu aja. Maaf ya jarang ngevlog. Jadi kalau misalnya sudah 20 subscriber, nanti aku akan giveaway. Nah barangnya tentu saja ini atau yang lain-lain, atau kacamata ini. Nah jadi kalian kalau mau jangan lupa subscribe ya. Goodbye.